Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn tuôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tlam anai dua ayŏng adơi čang rơtlê biă kơ tơlơi, čang kơ tơlơi bruă kơ anăk Đêga drei. Msĕ si hlăm čar Mi, lĕ ti Thái Lan, ti la dăp ngư drei Tây Nguyên msĕ mơh. Snăn jih jang drei čang, jih jang bruă anăn jing sa đôč, mâo čang ôm thêm thê. Snăn jih jang bruă anăn đa ayŏng anai adơi adih, drei ƀuh anăn bi klah. Thêm thê ƀu mơak ôh, jih jang drei jing sa. Jing sa. Anăn anai hĭn drei ti la čar dăp ngư, msĕ si ti Mi dih anăn kâo ƀuh tui si kâo anăn ƀuh anăn kơnơ̆ng Y Duen đôč, pô mă bruă, msĕ si mâo tơlơi bi dah, čang anăk Đêga drei mâo tơlơi khŏl hơjăn. Snăn mơh kâo hmư̆ anăn, đa lač anăn, msĕ si pô anai, đa pô dih, msĕ si kâo ƀu thâo krăl ôh, ƀiădah jih jang bruă kâo, kâo ƀuh anăn tui hlue kâo anăn, kâo rất ủng hộ kơ tơlơi Y Duen ñu mă bruă. Hlăm jih jang bruă Y Duen mă drei ƀuh anăn tui si ñu čih hlăm, đen tơlơi ñu mơit hrơi kơ kâo. Tơlơi ñu ur driâo hlăm thŭn 2003 truh tơ anai hĭn. Lač wĭt lač nao yơh tơlơi anai, kơ yua dah drei, Yuăn pia, đe pia nhắc wĭt nhắc nao, kơ yua dah drei thâo krăl kơ tơlơi ñu mă bruă kơ anăk Đêga drei. Snăn čih anai lơ 10 mlan 7 thŭn 2023, sa blư̆ ñu ur driâo ti Washington DC. Hlăm anăn lu anăk Đêga drei dôk tơ ala čar Mi, hlăm 20.000 kơ čô mnuih. Ƀiădah tui nao ur driâo hlăm biểu tình anăn msĕ si kâo hmư̆ lĕ 300 čô đôč. Tal dua, lơ 16 mlan 9 thŭn 2023 mơh. Ti anôk ñu pia anăn Raleigh, North Carolina. Leh anăn tal tlâo, hruê 9 mlan 3 thŭn 2024. Ăt msĕ si ră pia anăn kâo hmư̆ ƀing ñu lač anăn 300 čô đôč. Dŭm anăn tơ anôk ñu nao. Snăn anăn dŭm kơpul anăn mâo mâo ƀuh ôh tơlơi ñu pia anăn tơlơi bi dah. Msĕ si tơlơi Y Duen anăn. Anăn yơh, ƀuôn sang hlăm tar, ti čar dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih. Ih ƀuh mơh, hlei pô ñu čang tŭ dưn biă, hlei pô drei ƀuh ñu mâo tơlơi tui hlue djŏ biă. Kâo lač thâo hlue ayŏng adơi, ƀing adơi kơsem lăng yơh kơ tơlơi mâo tơlơi bi dah. Ƀiădah tui hlue kâo ƀuh anăn hlăm Y Duen đôč yơh mâo tơlơi bi dah. Msĕ si mâo sa kơpul hlăm čar Mi dih. Mlan 3 anai mơi srăng ur, mlan 3 mơi srăng ngă, mlan 3 truh mlan 3 lơ jih hĕ thŭn 2003 truh thŭn 2004, ăt tăp anăn tăp anăn mơh gơ̆. Ka ƀuh tơlơi bi dah ôh. Tui hlue kâo ƀuh snăn. Pơ ih, si ih ƀuh, ih ƀuh. Anai, kơ mơ̆ng Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Leh anăn kâo tơlơi kâo ƀuh, anai anăn kâo mĭn kâo. Pơ lĕ met anai, wa anăn ayŏng adih, anŏ, ơi anăn lĕ. Ta pơƀut anăn tui kâo mĭn kâo čang kâo. Ta pơ abih bang ta đuaĭ yua kơ Yuan. Yuan anăn. Yuan blah mă lăn ala ta, ta đuaĭ tui truh pơ čar ala arăng dih. Mâo tơ tơlơi nao pơ dih anăn ñu lĕ. Mơ̆ lĕ sa čô eo anăn kâo ƀuh anăn. Čang kơ nao rŭ tơgŭ rơč anăn kâo čang. Mâo tơ djơ̆ wai tuen kơ eo. Anai tơlơi djơ̆ ta pơhiăp tui ayŏng adơi ta anai mâo mơ̆ đa met wa khŏm tuan pơ čar Mi dih. Ñu lĕ kơ djơ̆ tui ayŏng adơi ta ñu anai. Anŏ kơ tuen hơi nao ih, anăn ñu lĕ. Tơm tơlơi anai tơlơi. Tơlơi ta dôk pơ plơi pla lăn tơp ngơ dih ăt msĕ mơ̆ ta mĭn anai. Pô treng thâo brơi ƀơ̆ng huă đĭ kơyar mdrŏng thâo dlăng ană plơi pla ƀuôn sang. Anăn mơ̆ lĕ ta mơni lah. Pô ƀing thâo mnăm pai ruă, ƀing ƀu nao ngă bruă anai arăng lĕ, ƀing lah anai arăng lĕ. Pô anai pơdŭk pơ čar Mi ăt msĕ mơ̆ yŭ hĭ. Tui kâo, kâo gơ̆ leh anai kâo lĕ kơ met anai ơi anăn wa dih anăn kâo wa kâo kơ mơh anăn mơ̆ jing ană kơčô ih, mơ̆ rai tơ anai, mơ̆ tui duah ƀing ih, kâo arăng ƀuh lah arăng yap. Biă lah mơ̆ gơ̆ rai mơ̆, thâo mơ̆ gơ̆ pô dih ôh, mơ̆ gơ̆ mơ̆ hing ih, ƀing ih dôk pơ čar anai čar dih anăn mơ̆ gơ̆ jing tui duah yơh. Dôk lăn ala dih anăn, arăng čăm piêng krư̆ kơđăl hrăp yơh tơlơi arăng čăm piêng mă ta rŭ mdơ̆ng phat đŏng ta. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Đêga, đaŏ Phi-rô, lŏm ta yơh arăng yơh lĕ. Anai jing tơlơi đa hơbô hơbăn mơ̆ ană Jrai ƀe ta pơtruh yơh ta đuaĭ anai. Gơ̆ čang mơ̆ jing đuaĭ čang kơ đuaĭ kơdŏp lui ƀuh ta ƀô̆ mơta Yuan klin anăn. Čăm piêng krư̆ kơđăl anăn. Pŭt yơh ta kơ đuaĭ rai anai ñu lĕ. Ñu lĕ ta đal anai đal anăn, lĕ anai mơ̆ hĭ đĭ kơ anai, anai ñu lĕ. Biă mơi kơ anai anăn mơ̆ tơm, anai mơi ƀăm tlaih anai. Anai, ƀuh yơh, anăn lĕ met wa. Tơ ñu lĕ anăn, anai anŏ arăng ƀă kĕ mơ̆ brơi rai anăn, hơi dôk anai ƀă Thái anăn. Anăn ñu lĕ kơ ta. Lĕ kơ mơ̆ tơ ayŏng adơi ta, mơ̆ tơ anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơ yơh kâo anai rai ngày 6 tháng 2, kâo truh mơ̆ anai 2023. Anai là tháng 6 lĕ anai. Ngày 27 anai. Jing hĭ thun dŭm blan mơ̆ kâo. Pơ kâo kơ ñu lĕ hrup ñu anŭn. Pơ đa ƀing met wa khŏm tuan ayŏng adơi ta đa rơma thun, đa năm thun mơ̆ anai. Abih ñu mơ̆ tlaih lĕ. Ñu lĕ pơ anŭn đôč. Pô anai pô pơm sao, pô pơm sur. Kâo ƀuh. Pô anai ngă kơnŏ kơ Yuan. Mục sư Kim anai tiap tơm ñu. Kâo ƀuh yơh ơi anai, pô anai. Kâo ƀuh laih pơtơhneč ayŏng adơi, pơhneč anăk mon, pơhil anăk mon. Yua arăng laih anai, pô kơ tơdet čang kơ hê, pơngan kơ tha čang kơ nač. Anŭn. Ta ƀuh anŏ ta tơnap anai anŭn. Ñu kơ mơyơr hrơi. Prăk teh ƀơ̆ng, prăk ƀơ̆ng huă, teh pơyơr hrơi prăk dŏ sang. Đa anai dih, ta ƀuh kơ ta tơnap. Tiăm ta tơmŏ đòi hỏi ôh. Samơ̆ ñu pơhiăp hrơi mơ̆ng hơdră tơlơi ñu pơhiăp mơ̆. Pơngal, jing pơngal ta kơ, pơhil ta kơ. Tơl anŭn kâo ƀuh. Tơm lĕ ñu pơnap tơ čang kơ gŭp gŭp anŭn tơmŏ kâo ƀuh. Anŭn ngă. Yua tuyên kơ nao nao ti, jum thơr thơr bĕ, eo bĕ. Rŏng lŏn ala ti kơ ƀuh ƀuh mơ̆. Tơlơi yua lŏn tơp ngơ ti, kơ tơ gơm lĕ rŏng. Kơ ƀuh thâo lah, pô hlơi tơgŭ đĭ, pô hlơi mơthơr đĭ. Ta ƀuh snei, yua dah anai hĭn Yuan pia anŭn, yua anŭn 4.0 lah. Công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xã hội công bằng lah. Laih anŭn ñu pia anŭn thời kỳ 21 lah, dùng 4.0. Anai hĭn anŭn tha lah 80 thun tơ djă điện thoại 4.0 mơ̆. Mơnuih čơđai tơ djă 4.0 mơ̆. Anŭn či čang bruă ñu ngă, ngă anŭn rơbôh čih. Lĕ ngă, ƀu ngă, lĕ hiăp đôč, ƀu mơ̆. Sa tơlơi ñu lĕ anai anŭn, tơlơi ñu lĕ anŭn. Djŏ mơ̆n, mơ̆ kĭ hrơi bơni ôh. Ih ƀuh mơ̆, tơlơi hiăp anŭn phân biệt. Djŏ mơ̆ ayŏng adơi ƀu tŭ ủng hộ ñu, ủng hộ mơ̆n ñu, mơ̆n ñu, ñu mơ̆n anŭn ôh. Tơ tah tơlơi kơ đĭ čar anŭn. Ñu ƀu yap ôh. Mơnuih nao tơ̆ng ñu, mơnah mơnuih ƀu nao tơ̆ng ñu. Lĕ mơnuih ƀu đaŏ tơ̆ng ñu, lĕ mơnah mơnuih ƀu đaŏ ñu. Ñu pia anŭn ñu pô, ñu pia anŭn mă bruă anŭn. Či čang phung đaŏ, mă phung ƀu đaŏ ôh. Či čang. Ñu pia anŭn anăk ƀôn sang sa ai. Ƀôn sang sa ai. Lĕ anŭn kâo čang pơhiăp sa tơjăng, yơh lĕ. Anai hă, yơh rơnŭk mơ̆ ih anŭn. Ñu tơmŏ lĕ pơmkah pô anai pô dih rơnŭk mơ̆ ih. Mơ̆ ih anai yơh mơtaih lĕ. Kah LC, abih bang ană plơi pla ƀôn sang ñu. Wơ̆t lơmô kơbao, wơ̆t triu. Wơ̆t triu, wơ̆t aseh. Wơ̆t tơdih lơmô, đôh, pô kơđŭk kơak pơbih yơh. Wơ̆t ƀôn sang pĕt čang čŏk hĕ ôm kra đuaĭ mơtaih pơbih. Pơ anai lĕ, sa čô tơgŭ, ngă đĭ kơ brơi kơ ƀôn sang, pơmkiăng mơtaih brơi ƀôn sang, sa čô ơi, pơmtah pơmsao ơi. Lĕ, anŭn brơi črŏng ƀut, pơdih anŭn tam mơ̆ anŭn pơmang anŭn. Lĕ wĭt kơ ta dŏ kơ anŏ čih tơnap anai yơh, lĕ dŏ tui lĕ pô anai, dŏ tui pô dih yơh. Anŭn kâo ƀuh, tlih tlan yơh, kâo rơngot mơ̆ kơ tơlơi ñu pô anŭn, kâo rơngot kơ anŭn kâo ƀuh. Anăk Đêga drei ñu mơ̆ ka tơmŏ tơlơi thâo săng ôh. Snăn mă dua ayŏng adơi mơi tơlơi jăl tlê kơ tơlơi, đa lĕ pô anai, đa lĕ pô dih. Mơ̆ phung ƀơ Mi dih ƀuah, snei ñu lĕ mă sơn nao tĭng Y Tuyên yơh ih. Tơlơi anŭn mơi pơmdăp mă pap mă pô anŭn. Ƀiădah kâo laĭ kơ pă ayŏng adơi, kâo ƀuh Y Tuyên anŭn, msĕ si Y Tuyên anŭn ñu mơ̆ tơlơi ngă, mơ̆ tơlơi pơdah, msĕ si kâo laĭ anai. Msĕ si kâo laĭ anai tơlơi kơ nao ur rêu ti Washington DC. Anŭn, snăn drei ƀuh. Kâo laĭ sa blư̆ lŏ, brơi ayŏng adơi dah ñu thâo hluh ƀiă, laih anŭn ñu ƀuh. Yuan pia nói có sách mách có chứng, mơ̆ mơ̆ djŏ blŭ, mơ̆ blŭ pliă, blŭ pliă ôh. Lơ 10 anŭn 7 thun 2023. 23. Y Tuyên ñu nao ur rêu ti Washington DC, sa blư̆ laih anŭn hŏ. Tal dua, lơ 16 mlan 8 thun 2023, ñu nao ti Raleigh, ti North Carolina. Laih anŭn tal tlâo, mlan 8, tức là lơ 8 mlan 3 thun 2024. Tlâo blư̆ anŭn drei ƀuh. Ƀiă tơnap anai srăng Y Tuyên lŏ ur rêu lŏ mơ̆. Tơ ƀing dŭm anŭn, tơ ƀuh ur rêu. Tơ ƀuh ur rêu. Anŭn, snăn yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh anŭn kâo ủng hộ Y Tuyên yơh, kâo lĕ pă ủng hộ Y Tuyên yơh. Ñu thâo mkiăng kơ plơi pla, ñu thâo mtlaih ană plơi pla, ñu thâo gum djru, thâo đĭ kơ ƀuh lơkâo ƀơi anăp. Yơh lĕ. Anŭn ta thâo khăp, thâo čang. Kơ yơh lĕ. Kơ ñu hơi alah, ƀơi nao yơh teng pơ anai kơ ñu hơi. Kơ tui tui kâo lĕ mă ƀăng ƀiă soh, arăng kơđah lĕ pih. Anai dua tlâo tơ̆ng anai kơ ƀuh yơh. Ta ƀuh tơlơi ta tơnap, ta dŏ kơ anai anŭn. Tơlơi gum djru mơ̆, tơlơi čuh lŏm ta mơ̆, pơ̆ msĕ ta dơ̆ng, pơ̆ pơhil ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tui mơ̆ yơh. Ƀing gơ̆ ngă dih anŭn ƀơi nao anŭn. Tơ ñu lĕ anai ñu lĕ. Tơ dih anŭn ƀing gơ̆ lĕ anŭn ñu hĭ pơ̆. Pơpĭ piăng ta ană Đêga soh, ană ta đăm mơnuih pô lŏn mơ̆ng dih soh ta anŭn. Yua đuaĭ yua kơ Yuan tơ juă soh ta đuaĭ anai. Ta đuaĭ anai pơh lơkâo kơ arăng lăm kra anai. Anŭn yua anŭn Y Tuyên anŭn lĕ jing pô arăng ƀuh hlâo arăng yap. Pô thâo pơ̆ brui brơi pơnap dih. Tơlơi ruah anŭn khua mơtông mơtao ta pơtô krăl ta pơtô hrơi lŏn lơngit lĕ mơak dih. Lĕ arăng ruah. Ƀôn sang tơ ngă hrăm ar tơ lĕ anŭn bầu cử tơ yua lĕ Yuan lĕ anŭn. Plĕ hră anŭn. Anŭn kơ ngă khua kơ. Tăp thâo lĕ pô anai dih, ngă wơ̆t lŏn ala ta, ngă wơ̆t bruă anŭn lĕ. tơlơi ngă khua, ƀing hơi mơ̆ thâo hră. Tơnap anai, tơnap anai ră lĕ anŭn tơlơi kơ khua mua anŭn. Ta ƀu thâo ôh, ih jai anai drơi ƀuh ih duen ñu mă bruă, msĕ si čang brơi ƀôn sang drơi sa ai hrŏm hơbĭt. Lăm jih jang tar ƀar lŏn ala anai, đa dŏ Canada, đa dŏ Phần Lan, đa dŏ kơ anŭn ñu pia anai čar Mi, ñu pia anŭn ti bang anai, ti bang adih, đa dŏ ti ala Thái Lan, đa dŏ ti Việt Nam adih, samơ̆ ti anŏ tăp ngư drơi Tây Nguyên adih. Brơi jih jang drơi sa ai hrŏm hơbĭt. Tui si ñu čih lăm kơ ƀuh lăm Yakơ ñu laĭ tơ̆n. Jai ti ih tui hlue Khua Yang drơi Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh kơang. Đăm yap thêm thê ôh, jai ti ih tui hlue Khua Yang drơi Yêsu Krist. Drơi yap thêm thê ôh, drơi yap jih jang. Drơi anŭn sa đôč. Sĕ Yuan pia anŭn năm tỉnh Tây Nguyên jing sa đôč. Anăk Đêga. Jrai tŭ, Đê tŭ, anŭn tŭ, ƀiă jih jang. Mơnông tŭ, Stiêng, Stiêng tŭ. Drơi anŭn či anăk Đêga. Mơ̆ djơ̆ či anăk Yuan lu ôh. Snăn ih duen ñu pô, ñu pia anŭn pô pĕ la mă bruă tơ ala čar Mi adih, sĕ si Đêga Central Highland. Tơnap anai có thể ñu bi mlih, ñu pia anŭn Đêga Central Nation tơ ñu laĭ. Snăn ñu bi mlih. Ñu jih jang bruă anŭn ñu msĕ si ñu anŭn ñu mă bruă kơ ƀôn sang drơi. Djơ̆ mă bruă kơ gơ̆ ôh. Kơ mă ƀôn sang drơi. Snăn mơ̆ tơlơi anŭn čang ƀôn sang drơi, ti ala tăp ngư Tây Nguyên adih, drơi kơp sem lăng bĕ. Ih ƀuh, anai hĭn hlơi pô ñu mơ̆ nổi bật. Hlơi pô ñu čang mă bruă sĭt, hlơi pô ñu ur sĭt, hlơi pô ñu mgang sĭt, ƀôn sang, drơi thâo krăn leh. Tơ anai jing drơi New Free, mjưh mdai, dua ayŏng adơi bơni laĭ čăk ayŏng, ƀôn sang lu. Jih jang brơi ƀôn sang kơsem lăng tơlơi mơi blŭ.